Thlacamnak ka van nei lai. Lianngan bik Bawipa, kan biakmi kan Pathian, na cungah kan i lawm, na min thiang thangṭhat um ko seh. Chin miphun hi na rian ṭuantu dingah na kan kawl, na kan thim i Bawipa kan sinah thawngṭha a rak phaktertu hna ram le hmunhma zongah thawngṭha chim cuahmah in lam na kan hruaimi kan hmuh tikah kan i lawm tuk, na min thiang thangṭhat um ko seh. Bawipa Khrihfabu na kan dirhpiak i pastor dirhmun zongah Bawipa kan Pathian minung tampi na kan thim cuahmahmi chungah na fapa Reverend Thawng Lian zong hi nangmah nih nai thimmi a si. Nangmah nih na thim cangmi hna cu an hnu na zulh hna i lenhngan sunparnak na hrawmh hna bantukin na fapa zong a nunnak lamtluan kan zoh tikah nangmah nih na hman, a hnu na zulh, Bawipa na hman cuahmah ti kan hmuh caah na sinah lawmhnak bia kan chim. Tuchun zongah na thawngṭha phuang ding in a dir tikah hin nangmah lila nih a nun hmang ṭhan law hika hmun ah rak rami vialte kan ṭam halnak nun cawmtu ah can lawng si loin online ah rak zoh te lai dingmi mi nunnak zongah nangmah lila nih sullam nei in na fapa hmurka hmang in rak i phuang ko tiah na sinah thla kan cam. Lenngan sunparnak vialte nangmah ta ko seh. Khamhtu Jesuh min in thla kan cam, kan biakmi kan Pathian. Amen. Thla ka campiaktu Reverend Rambong cungah ka i lawm ti kha lawmhnak bia chimta ka van duhmi cu si. Cathiang ka van rel colh ko lai. Luka thawngṭha ngan 18 kan tlangtar khi si colh ko lai ka van rel ding zong hi. Lungdong loin thla nan cam zungzal awk a si. Ti cawnpiaknak caah Jesuh nih hi bianabia hi a chim hna. A tang ka rel ti lai lo mu. Cun pakhat ka van thim chapmi te cu veizawn kha salai. Isaiah a ngan 65 a hme pakhat. Bawipa nih aa thawh i ka mi hna thlacamnak kha leh awkah timhcia tein ka um ko, sihmanhsehlaw thla an cam lo. Cathiang thluachuah petu kan Pathian a min thiang thangṭhat um ko seh. Kan tlangtar bantukin thla nan cam zungzal awk a si. Dong lo tein lungdong lo in thla nan cam awk a si ti kha hi kan tlangtar si lai. Tutan tu caan ah ka van chim dingmi hi worship nih tarpiakmi a si le zei comment siah duhning cu ka van kheng kho la ti cu kai zumh ruam lo, kai zumh ruam lo. Sinain Pathian nih Cathiang chungah kan hmuhmi cu a bia vialte hi minung hna nih hngalh khawh lo dingin ka chiah cang a ti bantuk khan a zeiti ka va chim zongah, a zeiti ka vir ka va khoih zongah khin a tling mal lo ti kha cu hngalh cia a si. Asinain kan chimmi chung tu ah hin a ngaitu lei kam nih pakhat te pahnih te i lak ve i i nunpi ve i Bible kan relmi te hi na hman khawh ko si si cun hlawknak um peng ko la. Cucaah tuchun caan ah hin keimah chimmi lawng rinh loin a ngaitu hrimhrim bak nih teiman thluk te veng ngai u law hna theihnak lawng ah si bak loin i nunpi dingin le Bible hman dingin le nifatin kan nunnak ah kha i ciah dingin cucu vei ah sawm kan duhmi hna cu si. Thlacam hi zei bantuk biaknak paoh nih hin a ṭha an ti lai ti ka zumh. Kanmah Khrihfa zumtu hrim nih cun thlacam cu a ṭha bak tiah ti zungzal mi a si. Cun thlacam hi a rak har ngaingai, a nep te lo. Zeicahtiah thlacammi a cam deuhmi an um lai, cam lo deuhmi kan um lai i thlacam a thok ka har ning kha nan hngalh ko lai. Zei ruangah hi ti thlacam mi a har hnga? Pathian nih bia ruah a ko mi hi ti ka ruat tawn le keimah nih phi ka chuah khawh mi tin ka chuah. Hmaan ca hmaan thula lo dah haw. Pathian hi kan mui nih Pathian hi kan hmu tak hoi ṭung lo te ko seh. Kan tawng tak hoi ṭung lo. Jesuh le bia kan ruah ko nain kan hmu tak hoi ṭung lo, kan tawng tak ṭung lo hlah maw hihi. Thlacam hi kan har hnga tin ka ruat cu. Thla kan cam pan van dir ve selaw, tong hna van tawng pah selaw, thlacam zong hi ol. ngai hnga ti awk khan um. Le cucu keimah nih ruahnak te khi si. Thlacam a ṭhat hi kan theih tuk cangmi si ko nain taw te kan theih tuk ruk in kan tuah khawh bak lomi si. Kan tuah khawh lo ngaingai mi zong kha rak si. A biapi tukmi thil a si tiah kan hngalh ko nain a biapi rup bak in kan tuah khawh lomi thil ka rak si hoi. Cucaah thlacamnak kong hi worship nih tlang an tar tik a ṭha tuk ti hin vai ka ruat chin lengmang. Nifatin kan nunnak ah le cam peng a hoi ṭung, cam lo le kan ṭhang fawn hoi ṭung lo. Bawipa kom ṭung lo ahcun kanmah ning peng kan si ko caah hin thlacam kong te hna an van tarmi hi a ṭha tuk ti khin khua ka ruat. Kan van hramthoknak te ah hika a ngaitu nih thla nan cam ning cio te kha nanmah nih nan hngalh ko caah khan zeitluk in dah thla kan cam ti kha ruat hmasa tuah ti kha chim ka duhmi cu si. Nikhat chungah suimilam 24 um le hi chungah hin rianṭuan caan pariat va si ko seh, overtime pahra zong va si ko seh, ni caan ka pasarih pariat va si ko seh law nazi a tlawm bik pasarih a tang rih, pariat a tang rih, a lawng bak i kan ummi khi mu. Mikhi chungah khin zeitluk in dah Pathian he nai pehtlaih, zeitluk in dah thla na cam, cucu nangmah te nih van ruat tuan hna usih ti kha langhter ṭhan ka duhmi cu si. Thlacam a ṭhatnak cu tam tuk chim si cang, tam tuk kan theih cang. Kha vialte ka cu um ko rih hmanhseh, Naici khua lawng te ah kan pastor Sa Za He Lian nih thlacam bakmi nih ca an ṭialmi le te thlacam a ṭhatnak kong le thla kan cam lo tikah sual kan sinak kong hi fakpi in kan chimh. Kan theih tuk cang, kan theih dih cang aw. Sihmanhsehlaw cu theih tiang i kan um ko si si khan cun Sahe nih thluak fak a chimmi vialte le thlaicammi vialte kha a sawh sala. Cucaah cun kan tuah bak ve i kan cam ve bak i kan kul ve bak i kan ulh ve bak a hau ko cang. A theih lawng theih luai mai, a chim lawng chim luai mai i kan tuah ve taktak ṭung lo ah khan cun a tling kho ding ka si lo. Cucaah cun thlacam kan timi hi thla kan cam tikah hin kan cam tiang lawng in kan dokter sual cun a si kho lo. A phi kan hmuh ve kan kawl ve hau. Cucu pakhatnak bik ah chimta ka duhmi cu a si. Jesuh Khrih khamtu le bawi tiah a co cangmi hna, Thiang Thlarau co cangmi hna nih hin a co cangmi nih Thla kan cam lo tikah zei thla ka tahchunh kan ti sisi ahcun lungfiannak ta ca deuh ding ah nupi kan ṭhi hna. Kan nupi le kan duh hna, an kan duh ve. Duh te ai ṭhi ummi kan si. Inn pakhat te ah khua kan sa hna le cu kan duh tuk komi cu kan ṭhit hna le inn pakhat chungah khua kan sa hna. Asinain kan nupi le hmunkhat ah kan it lo. A dangdang bak in kan it. Ihnak khan dangdang kan it kan it. Rawl chum zong a dang ve kan i chumh kan nupi le he. Rawl ei zong a dangdang bang rawl kan ei. Khua khan zong a dangdang bang khua kan khang ṭi. Biakinn pum zong a dangdang kan ṭhu. Zeihmanh bia kan ruah lo. Kan na hih lo. Mah khan cio khua kan khang. Bazar kai zong ah vei ah a dang te kai ve si. Rawl ei zong a dangdang bang ei si. Ma cu dirhmun ah ka tahchunhmi ka rak si. Jesuh Khrih kan co ko le Pathian kan nei ko nain Thiang Thlarau kan nei ko nain amah he bia kan ruah lo i amah he khua kan khan ti lo cun cu bantuk dirhmun cu kan rak si. Thla kan cam lo amah kan komh lo ahcun cu bantuk dirhmun cu kan rak si. Kha atu ka chimmi dirhmun ah khan nan chungkhar ah dir hmenh u. Zeitluk dah chungkhar a nuamh lai lo. Nan nu he bazar a dangdang kai ko u. Rawl dangdang te chum hmenh u. Nan ei ah ka khin khan ṭhu ṭhu hmenh u khi. Zan i chuak la le inn khan dang ve vit vit diam hmenh u. Cu dirhmun in nan dir si si ahcun nan chungkhar hi zeitik mah an nuam la lo i a mui la. Hell kan tlak te tik i hell kan inn chung bak ka rak si. Cu bantukin Jesuh Khrih kan komh lo tikah zumtu kan si ko nain thla kan cam lo tikah amah hawikomhnak kan neih lo tikah cun kan taksa sinak kha van a tawng. Taksa sinak van a tawng rawh hnu ah cun zeithla ba chungkhar kehnak, kuainak, ṭhennak, hngalnak cu lawng te cu a tang cangmi kha a rak si. Taksa duhnak van a tawngh hnu i Cu taksa duhnak nih na pum an ṭem an ṭawn hnu, hnu ahcun zeithla thil um bak kan ti si si cun mi nih thil ṭha an chim lengmang komi zong khi a ṭhan theih khawh si ti lo. Taksa sinak nih kan nunnak uk tuk i zeimaw zeimaw nih tangka nih maw zeimaw zeimaw nih uk tuk i thla kan cam lo tikah cun mi nih biatluang te an chim ko mi zong khi biatluang theih khawh si ti lo. A ṭha lei ka lo kam lawng te mah nih i koih i man khan nun cang a rak si. Cu dirhmun kan dir hnu hnu cun zeidah chuak rih kan ti cun kanmah hmurka chuakmi khi biaṭham kho ve ti lo. Mi va ngiarnak hei ti bantuk, mi va dennak hei ti bantuk, mi va tuknak hei ti bantuk khi lawng te khin kan thinlung a chuak. Cu nih a phi cu cu a phi cu thlacam lo nih a hrinmi rak si. Jesuh Khrih kam tu bawi tak kan co ko nain thla kan cam lo tikah cun cu dirhmun a dir khawh rak si. Vai ṭhet te hmanh u nan duh ahcun atu ah thlacam ngai ko mi hmanh hi thla hnih thlacam lo bak in vom hmanh u vom hmanh u atu ka chimmi hi a chuak dong cang ko la. Thlaruk hrawnghrang lawng nan cam lo si si khan cun atu ka chim hin nan chuak dih la. Bia ṭha mi nan chim ko nai koih thulh la le na ngen koi thulh la le ni hing puang colh la. Cucu Thiang Thlarau kan komh lo tuk ruangah Bawipa bia kan ruah lo tuk ruangah cu dirhmun ahcun kan dirnak kha rak si. Sa he nih tampi kan chim cang kho. Sual kan timi ah hin Bible rel lo, thla kan cam lo, thlacam lo tein civir ver te kan um hna khi Pathian hmai sual dah si aw. Hngal tam nawn te kan um ṭung thla kan cam lo ah khin Pathian hmai sual to bak a rak si. Zeicah ti cun kan minung hlun a kan uktu Satan pa tha kan pek bak i cu Satan pa kha kan rak bawmh bak khi a rak si cu. Cucaah u le nau hna, thla cu kan cam bak hau hi. Thla kan cam bak hau hi. Thla kan cam lo hnu ahcun cu nih a hrinmi cu atu ka chimmi vialte kha si. Buainak bainak lawng te kha khan nih khan ai ṭhitmi kha a rak si. Thlacam hi camka cun olmi thil rak si bak lo. Keimah nih kan hngalh ve cangmi si. A fawi lo. Asinain thlacam nai thok bak i na van cam na van cam na van cam ahcun thiang thar na van kom deuh deuh Khrih Jesuh Bawipa ṭhatnak na van tem deuh deuh a thil ti khawh ṭhawnnak a dawtnak a vel kha na van teh deuh deuh hnu ahcun thlacam nih khan an nop tuk cang la. Thlacam lo un khan celh ti fawn la lo. Cu dirhmun cu rak si. Pathian a dawtnak, a ṭhatnak kha na cungah na van teh deuhdeuh ahcun thlacam nun nih khan nangmah an ei ciammam lai i kha thlacam kha a nuam tuk in cutu theih khawh rak si. Zeicahdah thla kan cam pah ko nain kan ṭhan khawh lo? Zeicahdah mi hna kan ngaihthiam khawh hna lo? Zeicahdah kan ral kan dawt khawh hna lo? U le nau hna, thla kan cam tikah hin kanmah duhning kan cam caah khan si. A hnu ah ka van chim ṭhan te la kha kong te kha cu. A ngaingai kan ti cun thlacam hi zumtu nih kan herh bikmi a rak si. Nangmah keimah cu chim lo, nangmah keimah cu chim lo, Jesuh hmanh nih thla cam cu. Pathian sinah a nei komi pa nih hin thlacam lo a tuah khawhmi thil tampi um ko lai. Sihmanhsehlaw Jesuh hrim nih thlacam. Marka ngan pakhat 30 nga khan kan rel hmanh lai. A thaizing cu a ti hi zingka tein nichuah hlanpi ah a ti. Jesuh cu a tho i khualeng hmunking ah thlacam awkah a kal e a ti. Jesuh zong nih hin vawleicung um lio ah hin thlacam mi fak piin a rak tuah vemi rak si. Zeicahtiah a pa he biaruah ta loin a pa sinah lawmhnak chim hmasa ta loin thil a tuahmi um lo. Thil a tuah lai paoh ah a pa sinah lawmh a chim ta i a pa sinah thlacam ta i a kun hmasa peng. Cu bantuk nifatin kan nunnak ah nangmah keimah ve zong nih hin kan thil tuah lai ah zei kan tuah lai poah ah Jesuh bantukin Pa sinah amah Jesuh sinah thla kan cam ve i kha bantukin kan tuah ve kha biapi ngaimi si lai. Tuak hmanh u, Bawipa hnatlaknak tel lo hin kanmah ṭhawnnak fimnak nih hin a tuah khawh ngaingaimi um lo cu. Kan fimnak, kan thiamnak, kan hngalhnak nih hin a tuah khawh ngaingaimi um lo. Ṭha tein tuak hmanh u. Bawipa tel lo cu, Jesuh tel lo cun kha vialte kha siamtlinnak a rak um bak lo. Jesuh nih hin tuak hmanh u, tlang cung a kai le thla va cam kho. Thla va cam le a pa sinah thla va cam ciammam le a hong kir lei ahcun zeidah dawi kan ti si cun ṭhawnnak nih a dawi. Khuaruahhar thil tuah khawh ṭhawnnak nih a dawi. Khuachia hna ṭhawl khawhnak nih a van dawi ve cang. Cucaah u le nau hna, nihin ni ah thla kan cam ve lo ahcun cu dirhmun ah cun a dir kho ding khi kan rak si hrimhrim lo. Cu lawng maw si hlah, thil ti khawh ṭhawnnak lawng a pek maw si hlah. Jesuh nih hin hmailei a rianṭuannak ding kong zong khi a pa nih fiang tein a rak chimh tawn thlacam paoh ah hin. Tuchun hi thawngṭha kan chim tikah keimah zong ka si ko. Mi pakhat pa nih thlacamnak kong a ṭial le kan rel. La kan rel Billy Graham kong maw cu bantuk cu bantuk maw minthang pawl thlarau le minthang pawl ca kan rel kan rel tahchunhnak ah kan lak i kan chim tawn. Tuchun ni cu kha bantuk chim loin keimah nih ka hmuhmi hna le ka tonghmi hna hi tampi ka chim la tuchun cu ruah cia ka thiam hram te ko. Keimah nih ka hmuhmi hna ka tonghmi hna nih tette in khanmi le an tonmi thil kha tam deuh pin ka chim la. Siangbawi nu le pa, siangbawi nu le pa cawnpiaktu kan auh lio hna khan siangbawi nu nih tette khan ko kha aw. A chimmi cu kan ministry chungah hin a ti kha aw. Thil a cang te ding vialte hi Bawipa nih a ka chimh chung bak tette khan ko kha nan chin chiah ko la. Kei chimmi ha kai tial dih, tial bang kai tial dih. Kan ministry chung hi thil a cang dingmi hi Bawipa nih a ka chimh cia dih ta tette khan bak ko kha. Zei cuang ah thla khat tiang dirhmun an phak kan ti si cun thla an cam tuk cu. An cam tuk cu. Amah siangbawi nu ku ṭan khi nikhat ah nazi panga tiang thla ka cam ti cu. Tette khan cu. Thla an cam tuk ruangah Bawipa na kom tuk ve ruangah Thiang Thlarau nih a telpi hna i bia zong a ruah hna i hmailei an kalnak ting tiang in lam a hmuhsak ve hna cu. Cu lawng maw si hlah, Bawipa nih a ṭhawnnak a hmual kha an ministry tu ah tampi ai lang khi. Tuak ve ko u, minung 70 atu ah an cawm hna cu mu. Khi vialte eidin a si, inn bil a si. An inn bil vialte khi thlakhat ah dollar thong le thong thum in 25 kar an dih cu. Cozah nih an bawm hna maw, bawm hna lo, pakhat an bawm hna lo. Khrihfabu nih tleitan kan bawm hna, kan bawm fawn hna lo. Bawipa nih minung hmangin mi hmangin khi tete khin thla an camnak aw Bawipa nih a theih tuk ve tikah minung a hman hna i atu tiang te Bawipa nih a cawm hna khi mualpho lo tein thlakhat ah income um lomi bak ah thong le thong thum 25 tiang Bawipa nih a pek peng peng ko hna. Cu ruang cu si kan ti si cun a hmai an kun tuk cu te, rawl an ul tuk cu te, thla an cam tuk cu te. Cu i a theipar khi an zunmi si ti kha langhter ka duh cu si. Sama mengku te hna khi kei kan kom ngai le phone kan chom peng cu an nep tung lo tu ah khin thla nei cam khawh ning le an hin ni ah hin kha nai ah Bible Bible rel chuahmi tiah kum kum thar kan tuah kha mu. Kum khat ah voi khat hna Bible kan kan chuah ko cu, a chuah lomi kan tor rih cu. Sama mengku te hna khi kum khat ah voi li hna to Bible hna an chuah cu. Bible an hei rel khawh ve ning le thlan cam khawh ning hi an nih cu thlacam nan do cheu cu ka tam pek cang cu. Kum thok ka nu le chung vialte hna khi zeihmanh tuah lo do rak ka chawn hlah u, thla ka cam la ti hna le a thla ning nan thlan cam cu. Bawipa hawikomnak an neih tuk tikah, Bawipa hmai an auh tuk tuk tikah Bawipa na ṭhawnnak hmual kha an cungah a langhmi kha rak si. Bible kan rel mi van kal selaw Isaiah a ngan 65 pakhat ah khan Bawipa nih thawh i ti ka mi hna tlamnak kha leh awkah timhcia tein kum ko sihmanhsehlaw thlan cam lo ee ti. Tu chun caan ah kan Khrihfabu hna, ai pumi vialte hna, online mi vialte hna, Bawipa nih hin thla nan camnak leh dingah fanu ca fapa caah nan pa ca nan nu caah miphun caah thla nan camnak leh ding an hngah peng hna hi. Zeidong thla kan leh lo. Leh awk tlak cu thla kan cam lo cu. Bawipa nih hin ka mi hna nih thla an cam maw cam lo tiah an kan hlat peng hi, an kan telpi peng hi. Sihmanhsehlaw leh awk tlak hrimhrim in thla kan cam lo cu te. Unau hna, thla cam tuah hna sih. Bawipa nih thluachuah pek dingin a kan orh ko, a kan timh ko. Thla cam hi kan cam lo tuk cu. Thla pitak tein cam hna sih ti kha chim ka duhmi cu a si. Pahnihnak ah thla kan cam peng ko nain ziah kan ṭhan lo. Thlacam peng mi kan um kan um ṭhiamṭhiam ko. Nan cam ko bu ah zeiruang kan ṭhan lo. Kanmah duh ning in kan hal caah a si. Hihi zaangfahnak tein nunpi u law i lawipi u ti ka duh tukmi si. Thlacammi vialte hna ziah kan ṭhan lo ee. Kanmah te kan si peng. Kanmah duhning bak lawng in thla kan cam ca kan a si. Je mangan pali pathum ah cun ka halmi nan ka hal tikah ti aw hi nan hmu kho lo a ti. Zeicahtiah nan tinhmi kha a ṭha lo. Nanmah nuamhnak ca lawng i hman awkah khan thil cu nan hal a ti. Cucaah thla kan cam tikah zeitindah kan cam ti hi tuak ngai a hau. Kha thla cam ning ka tuak tuak tuah hna a si. Thla kan cam le ti u kan lung ai lawmh caan ah hin Bawipa kan hlawt thluahmah ko kha kanmah te nih. Si lo maw? Ke ngaihchiat caan thla kan cam ahcun Bawipa kan uṭanh hoi. Cun zei kan ti lai? Kan ngaihchiat caan ah ti ko rih sih. Mi nih kong an kan ceih caan ah ti ko sih. Thla kan cam tikah cun e Bawipa a ka ti hram ca ani that ko tiah Bawipa na lai nawn nak kan fial mei ko cu. Kawlram na that dih ko hna ta kan fial mei ko cu Bawipa hi. Thla kan cam ning kan hal ning ka tuak hmenh u. Na hal ning ka tuak ve hmenh u. Atu ah dang cum ko seh hi kai pummi chungah hin thla kan cam cio ning te khin Bawipa nih kan let citce sala cu inn hmanh a kuai dih cang hnga vawlei hi kan nung kho ti hnga lo thla na cam ning le na hal ning bak rup khan in let seh ka let ve sala cu vawlei cungah hin khi zei kan ti lai harsa tuk kan um dih hnga sifak zong kan um hnga lo cu Doctor lawng te kan si sual hnga le mizaw zoh ding hna kan nei la lo. Na hal ning bak kan kan let selo mu. Oh. Donald Trump sinak hna kan hal ciammam hnga le Pu Trump ah kan cang dih hnga le kan let selo mu. Uk ding kan nei hnga lo cu. Thlan cam ning kan ruat di ka duh ca dah si cu. Tha tein thla kan cam mi khi ruat tuah hna sih. Zeicahtiah Bawipa nih kan leh lo. Amah duh ning si lo caah a si. Kan Pathian min thiang thangṭhat um ko seh. Bawipa nih kan leh lomi van ṭhat tuk kan si aw. Kanmah duh ning kan cammi pa kan leh lomi van ṭhat tuk kan si. Amah duh ning in kan cam lo caah hin Bawipa nih kan let lo. Kha atu lio ah chim ko rih sih. Kawlralkap vialte ka Bawipa that dih hna tiah thla va cam hmanh. Bawipa nih a leh lai ka zum lo. Bawipa Kawlralkap nih that dih hna tiah rawl va ulh hmanh an let hlah ka zum bak lo. Thil hi a sining te um ko cu. Thlacam zong ah sining te um, um cu. Thil a cangmi hi chan nei lo cangmi bak bak an um lo cu mu. Thlacam kan thiam hau hi u le nau hna. Thlacam kan thiam hau. Kha tahchunhnak ka van la la aw. Mah sining te thlacam kan thiam hau cu. Keimah nih ka hngal hi mu. Keimah nih hin ai kum vui ca aw, ei hi vui chin ca aw. US president kai cuh ve la, pu Trump bak ve la, ti ning law. Kan Khrihfabu member thongthum reng lo pi hi kha Bawṭhi peng pa nih kai cuh ve la hi, American president kai cuh ve la hi, ni 40 ceu rawl kul piak la thla ka cam piak u. Hei ti hna ning law. Hei rul law, hei cam u law. Pathian nih tlinter hnga ti nan zum maw? Zum hlah. Thongthum zali nih thla cam sadol ni 40 kul piak u law president sinak Bawipa nih tlinter la lo. Zeicahtiah mirang ram ka thiam ṭung lo. Zeithla ram ka hruai khawh la. I cuhnak sa tangka nu kan i phone ṭung lo. Bawipa nih tlinter na sai la lo. A duh a tlinter khawh nain a tlinter la lo. A phung hrimhrim si lo. Cu kan theih hau cu thla kan cam ah hin. Kan mai ai tlak lo tuk ve do hal kan dan cu a si kho lo cu. Cucaah tu chun caan ah hin thlacam zong kan thiam bak hau. Thlacam zong kan let bak a hau. Nihin ni ah Bawipa ṭha hlah seh cu bialo kan si hnga. A ṭhat tuk caah hin kan duhnak vialte a tlinter lo le kan herhmi te lawng kan pek le lungawi tein khua san hai aw. Cucaah thlacam zong kan thiam hau. Kanmah duh ning in kanmah duhnak tling ding in si loin Bawipa duhnak tling ding in cam kan hau. Kan Pathian mi thiang thangṭhat um ko seh. I chinchiah hna usih. Kanmah duh ning in tling loin Bawipa duh ning in a tlinnak ca dingah thlacam hna seh law ti kha hika zawn chim ka duhmi cu a si. Kan thlacam hlawhtlin lonak kan thlacam hlawhtlinnak ca dingah cun zeitindah kan cam lai kan ti cun thlacam kan thlen hau. Atu ka chim bantuk khan tu chun ni thok hna usih. Thla kan cam tikah kan cam ning thleng bak tuah hna usih. Zeicah Jesuh zong nih thlacam a thlen bak kha. Jesuh nih hin a thlacamnak thleng ve hlah selaw cu Calvary tlang ah a thi hnga lo i khamhnak tuah hnga lo bialo bak kan si hnga. Sihmanhsehlaw Jesuh Khrih zong nih a thlacamnak a thlen ve. Ka pa, hi hrai ka hrial piak ko ti kha aw. Methai ngan 26 kul 39 ah ka pa, hi hrai ka luan ka ka hrial piak ko ti ve kha a ṭih ve kha aw. Sihmanhsehlaw donghnak ah cun ka pa keimah duhnak si ṭhan hlah seh, nangmah duhnak bang si ko seh tiah a ti ruang ah dawhaw pa duhnak a van thlen ciammam le Calvary tlang khawt ah mi vialte kan caah a thi i khamhnak a kan tuahpiak i a tlinnak a si cu. U le nau hna, Khrihfabu hna, thla na cam ning ka cam ning zong hi a tlinnak can kan thlen ve hau. Jesuh nih amah duhnak a cam tikah cun khamhnak kan tuahpiak hnga lo, amah duh ning va kal thai sual seh law. Sihmanhsehlaw pa duhnak ah a van thlen ve ruangah khan mi vialte kan caah khamhnak a tuah i a tlinnak kha a rak si. Cucaah thla na camnak ka camnak a tlin ve khawhnak ding ah cun thlacamnak kan thlen a hau ve. Na hazat in an let in an tlinter tuk ahcun eh, sorry na halzat in an let in a tlinter lo tikah maw Bawipa nih thlam a tlinter lo tikah khan amen tiah na pek khawh cun na ṭhang la. I thei hna si tam pawl Bawipa na tha na cam na cam na cam na cam mi Bawipa nih na cam in an leh lo tikah amen nangmah duhnak si ko seh na ti khawh cun na ṭhang la. Na thlarau kal na ṭhang la. Jesuh nih pa duhnak kha amen a ti khawh ruangah khamhnak a tlin lawng si loin in khawhnak tuar khawhnak a chap chih. Calawng si rih loin dah si rih ti cun thihnak a thawhter ṭhan hoi rih. Cucaah Bawipa nih na cungah an tuahpiakmi amen tiah na ti khawh ko si si ah khan cun na ṭhang lai i in khawhnak tuar khawhnak zong kha Bawipa nih an hrawmh la ti kha hika zawn ah chim ka duhmi cu si. Thla kan cam tiang lawng hin donghter bak hlah usih. A phi hngak tuah hna usih. Cam thawk kan cam ciammam le Bawipa nih kan pek i phi kha kan hngal ti hna lo cu. A phi kan hngak ti hna lo hi. A cam lawng kan cam kan cam kan cam ciammam le zeidah Bawipa nih a tlinter timi kan tuak ti lo. Thla kan cam tiang lawng kan dong ti hlah selaw a phi kha hngak hna si law ti zong chim ka duhmi cu a si. Kan van kal lai, kan caan hi ek zuahmah le ka dang kan van ṭhial ṭhan lai. Thlacam hlawh kan tlinnak ca ding ahcun kan hnung zarh ah senior nih chim cang kha ka van nolh lai nan philh nan philh sual la a biapi tuk ka van nolh ko la mu. Thla kan cam i hlawhtlinnak ca ding ahcun kan cammi kha kan i zumh bak a hau. Cun kan campiakmi hna zong nih nan zumh ve hau. An kan campiakmi zong nih kan zumh ve kanmah zong nih khan zumh ve kan hau. Baibal ca ka van nolh la mu senior i a kan chimh ciami kha Marka thawngṭha ngan 11 24. Cucaah cun thlacam in nan halmi paoh cu nan halmi paoh kha ti kan hmuh cang tiah zum u law nan halmi paoh cu nan hmuh ko lai a ti. Hi Baibal hna hi ka u le ka nau hna a tling maw tling lo tiah va ṭhet ve tuah u, va hmang ve tuah u. Thil nan hal tikah kan hmuhmi kan halmi kan hmuh cang tiah zum u law ti bak ko cu. Va ṭhet ve tuah u. Tette khan cang kha ka Baibal siang kainak kong hi Baibal ka hmanmi ve mi sale ni thum tiang ah Bawipa Baibal siangnak kai tal kai lawm ko ti kai rih lo pi kha mu. Hi Baibal hi kai tlaih ve ciammam le ni thum tiang ah Bawipa Baibal siangnak kai tal kai lawm tuk ka ti le kai zum lo ni thum tiang ah hin nili ka van cam ni nga ka van cam ciammam le an li nak bak ah kai zum ciammam le Baibal siang kai dih lo pi in a kai ci um bak ka thinlung cu um kho ko. A tep cang mi nih cun nan fiang dih la. Thiang Thlarau nih cun a tep mi nih cun nan fiang la. Hiti ka chim tik a tep lo nan fiang kho fawn la lo. Ei zei chim nan ti men la. Bawipa Baibal siang na kai ter cang kai lawm tuk tiah nili ka van au bak khan cun Thiang Thlarau nih hnangamnak a ka pek ciammam le a kai cia nun bak in ka nung kho. Ni sarih kan van cam tikah hnangamnak a ka pek ko cu. Va ṭhet tuah u, va ṭhet tuah u. Thlacam bak na zum lo tuk hi. Kha kan hnung senior chimmi kha ka van nolh hmanh la nan philh sual la pi tuk khi. Kan zum lo tuk ruangah kan hnung a chimmi kha ka hawipa tel ve mi ka cu kha khan ka hawipa nak chim ve mi sale kha kha ai khat mi si. Ka hrin ṭhan ka ti si ti. Ka piangthar ka ti si ti. Piangthar ka ti lawm tuk kha si kaw. Thlacam zong ah thiam cem ka si ti bantuk umter kha rak si. Thlarau ram zong ka sa ngai ti kha rak umter si caw. Ma cu lio Evangelist pakhat pa kan zul ti le hawi pa he kan zul ti. Hriphi khua kan pha le ti cu mu. Hriphi a tlun inn ah kan van tlung ciammam le ṭhangiah le phancho kan pek ti. Kan van ding le ṭhangiah kan van khai bak ah khin pakhat nu ra le a kha te aw kan pa cu aw a zeng le kum tampi tho kho ti lo thla kan campiak ko ta kan auh ti kan na ngaih tuk ziammam kan tha tho tuk pa khan ṭhangiah man ei man ti lo kan kal tak ti cu An pa cu ril ko le tho kho ti lomi khi si a zengmi si cang. Thla kan cam le Jesuh min dam cang tho law kal dah kan fial ti. A tho kho hlei lo. Jesuh min dam cang tho law kal dah kan ti ṭhan. Kal fawn hei ti hlah. A donghnak ah amen kan tuah le a kut kan teh ṭhan le Jesuh min dam cang aw kan ti ti cu aw. Kan van chuak le tualpar kan phak bak ahcun kanmah i kan ceihmi cu ee khati minung sa ko mi kha cu aw tuzan dei la lo khi zolh la kan ti ti ko cu. Tuak u. An cam lio ve na dam cang an ti kal an ti. Anmah nih kan va kal ciammam le tuzan men ah a rau la thi la an ti colh cang cu aw. Thla kan cam tikah kan zumh lo cu kanmah le kanmah hi. Kan halmi ni ka tuak hmanh u kan i zum bak lo kan zum bak lo cu. Cucaah cun thlacam hi kan zumh ve hau. Jesuh Khrih nih mizaw dam hna kan zoh hmanh u thlacam hna le na zumhnak na dam ti peng khi si. Jesuh nih thlacam mi ai ai zumhpi na khan cammi nih ai zumh ve caah khan damnak hmuh nak a rak si. Unau hna thla kan cam hi zumh to hna sih. Thlacam hi a tlinnak a si lo hi aw. Kan cammi kan i zumh tik ah a tling. Thlacam a tlinnak a rak si lo. Thla kan cammi kha kan zumh bak lawng khan a tlinnak a rak si ti kha ka zawn ah chim ka duhmi cu si. Pahnihnak ah lungthin tak tein thla kan cam kho hei lo. Lungthin tak ti thlacam hi Bawipa nih a duh bikmi a rak si. Thlacam thiam hau hau lo kan ti tawn lo kha aw. Lungthin tak te kha thinlung kha Bawipa nih a rak zohmi a rak si. Kha thla na cam lio ka cam lio khi tuak to tuak to tuak to. Thla kan cam kho le ho zapi zaran cu maw keimah he talen khin thla kan cam hna ling khan cu thla kan cam hna le thla kan cam pah bak ah Laitlang hna kan tlung khawh ko kha. Kan mit kan i chim ko nan thla kan cam cuahmah ko nan Laitlang hna kan tlung thluahmah ko cu. Ar inn hna kan tuak ko cu. Susi hna kan ruat ko kha. Oh, thik thei dawr hna chet kan tuak pah khawh kho. Culawng si lo. Kan pawngkam i thlacam bakmi kha daw an thlacam hna kha dikdiar kan theihpiak khawh hna khi aw. Kanmah cam pah cuahmah ko bu daw. Kan pawngkam thlacammi kan theihpiak dih khawh hna khi. Innka chungah thil pakhat te phatak a ti sual ahcun kan theih dih hoi cu. Kan zo pha bak ti u. Khuaruahhar bak si. Thla kan cam pah zeizong za vialte kan theih khawh dih cu. Cu ah result a sullam cu na lungtak si lo kha langhnak a rak si. Ka lungtak si lo kha a langh ve nak a si. Unau hna, thla kan cam leh phu kan rak si lo cu. Thil pakhat khat hi lungtak te kan tuah si si ahcun kan pawngmi zong hmu khawh an si lo cu. Bawi Thipang Nawta pa hi vai ah U Ngun Su sale ama cu MP lio na ka thlan tak rak cuh ve NLD party khan MP sale bak kha a sung an sung i Rengkun an kir ṭhan khan biaknak ai pe ve. Pentak te Pathian ai pe i Australia pawl ca kuat hna le Australia pawl nih Cawngkhuai Bible sianginn kun an van tuah piak. Bible siang an nei. Bible siang a nei le a neitu sinah amah kha Bible ca cawng ve. Bible siang kai bal ve mi si lo le mu. Amah nih Bible siang a nei na amah pakhat siang kai ve. Upat hnu phone hoi rih. Le ca zoh tawn le kan khuaruah bak a har. Voikhat le bang cu Hebrew hi an cawng le a ciah ciammam le tang cheu ca kan ciah bak kan ciah amit ai chim le bak in thuat ciammam le ma cu ca ciah pa ahcun zapi zaran kha kan thu le biasong kan tlok tung ko cu che biasong kan tlok le capo hna kan sai le pakhat a thei lo kan hmai ah ca te ciah le mit ai chim pah le kha pakhat men thei lo biasong kan tlok mi kha zunzun pa kan kal hnawh hmai kan kal hnawh a thei a thei a thei lo zeihmanh hnahnawhnak kan pe kho lo ca zohmi kha a sullam cu ca kha lungthin tak tein a pek ruang khan a pawng a kam i hori zong zeihmanh kha a theih khawh lonak ka rak si. Cu bantuk cun kan Pa kan Pathian nih hin thla kan cam tikah kan lungthin tak tein Kawl in seh na lung a cun men ti kha aw kan lungthin dihlak tein cam kha Bawipa nih a duh bikmi a rak si. Sama nu khan he zarhhnih hrawng kan um le nizan kha tlung cu Indianapolis ca Bawipa nih thla va cam ah ka ti. Indiana thla ka van cam tikah chungkhar a rawkmi an tam tuk cang. A si kho lo. Thla va cam ah ka ti ti le a hong cu a hong le an kan tlung. Khoi thla kan cam ne la kan ti le Khrihfabu thanh fawn hna hlah u. Pumpak keimah bak Bawipa ka film si caan ka ti. Le hi Sailo pa ti dong kan chawnh hna le Kharot Academy kan in kan hlanh hna an ti. Mah cun thla cam. Le huam po hong huam po hong hna la seh. Keimah cu Bawipa na ka fialmi ka si caah khan nili rawl kul ka cam la ti. Mah kan thla cam cu. Kan va cam ve le va khan a va tlung. Le a sining ka zo le kan a cam vai ah a cam chung ah hin ka khuaruah bak har. Lai nu i ka bantuk i thla cam le Pathian duh khi ka khuaruah bak har. A kal lai ah ka halmi cu samanu khan hi tluk in thla na cam va si kaw nikhat dan nai zat dan na cam hnga tiah ka hal. A ka lehmi cu a bawi peng pa nikhat ah hin nazi pakua tling deuh lo ti pariat cung hi ka cam peng ti tuak hmanh u. Nikhat bak ah caan a pekmi hi nazi pariat cung peng thla cam cu. Kena it le zingka pali a tho tang ni cu thla cam le pariat tiang a cam. Mor cung kai zong a cam hoi rih, inn lak kai zong a cam hoi rih. Khati bak khan um le a caan hi thlacamnak bak ah a man thlu kan ti kan pal la lo. Le amah nih khan sawmriat kum riat in thla ka cam cang le ti. Ka cammi ka tuak tikah hin nikhat ah nazi pariat cung bak ka cam ti pakua cu ka tling deuh lo a ti. Kha tuak ko hmanh u. Cu tuk cun thla an cam cu. Voikhat cu kan dawt tuk hna namah dong ca thla ka cam la ti le motor mong leng ka cam la ti hoi ai. Dong chong mong kan dong chong mong le kan dir cang kan kan dir cu. Le inn bak kan hel pi cam la hel le cam le telephone te ai be le Pathian chom man tu khani cu voi ah thla cam cu inn lak bak khen aw. A thla cam ciam mam le kanmah dong ca thla cam cu mu bawi peng kan kan cam ve ko cu. Kanmah dong ca bak si ko mi cu a kik tuk le thil le kan cel ti lo kan ni cu. Cam lo hna phone kan tek salam. Kanmah dong ca cam ai chok ciam le mirang pawl ai chok mi hna ka hmu kho ti hna lo. Ai biatak tuk ning ah hin a pawng a phone kan deih mi hna kan hmu kho ti lo. Khati bak khan thla a cam kharuar bak ka si. Hi ti bak kan thirh pah he cubu zong ah cam thluahmah ko. Kan cel ti lo le innchung hna kan luh tak makhan cam thluahmah ko ni cu. Ai biatak tuk a hmai zoh ah hin zong ngam ding zong salo. Hi ti ka zong kan hmu lo he Pathian ka ai zong sei tuk ti ka khan maw a kan hmu lo. Zanlei tiang bak cun kan umpi cu. Lawi cang ko hna si kan ti. Um rih u. Rak dir sawh ko kan ti hoi le kanmah dong cha si ko mi cu. Khe cu le cam hoi cu. Kan lawi le motor kan van kai bak le kan kai bak cun cam ngai le inn tiang motor kan mongh piak le inn kan phak hnu ah Bawipa kai lawm tuk in ka phak tak a cam hoi le zanriah ei tiang zanriah kan ei la kan kan van tuah dem mam cang cu ka ei la lo kei cu rawl kan ul piak hna ti hoi ai. Kanmah le lam nih rawl por ko kan ei cu. Amah ei lam cu kanmah dong ca rawl le rawl hna ei ei lo cu. Zan i lai cam hoi le ban sala zing ka palin thol cam hoi cu. Ka zoh tikah khin khiti um lio khan ai bik tak tuk ruangah khin mi zong kan hmu kho ti lo. Aw langhter ka duhmi cu kha bantuk in Bawipa nih thlacamnak kha cam ve u ti kha lungtak thintak tein kan thiam tal thiam lo tal ah lungtak thintak tein kha bantuk kha thlacam ding kha Bawipa nih ai kan duh piakmi si ti ka chim ka duhmi cu si. Donghnak ah lungdong loin thla nan cam zungzal awk a si tiah Bawipa nih tlangtar kan ti bantuk te khin ka mi hna nih hin thla an cam te ko la a hngalh cia si ko. An thiam lo pi zong an thiam zong ah an duhnak vialte kha an cam te ko lai i ka tlinter te tung la lo le lungtak lo an cammi hna cu kan hon piak te hna lai le an lungdong te lai ti a hngalh cia rak si. Cu an lungdong te tikah cun keimah lila nih hin cam ko u, keimah duhnak tun cam u law nan lungdong hlah seh, ka tlinter te ko lai e ti kha Bawipa nih a rak kan timhmi kha rak si. Ka van tenh ta ko la. Hmunlipi nih kan tonmi thil ka van tenh ta ko la. Lungdong lo thla cam u timi ah practical in kan hmuhmi thil kan van tong ta la mu. Kan khuapa Kham Cung he ralkap a tla. Ralkap ta le voi khat a khon zong a tung lo. A tlau thai. Kawl nu vai ṭhit, Rengkun nu Hleku nu vai ṭhit le a tlau thai cu. A nau le pahnih mihrut an si. A pa thi le kuang an nei. Nawi hnuk. Olnak ka chim la, keimah Rengkun ah ka va kal. Hleku um ko ti ka hmunlipi an chim. Hleku ka va kawl. Olnak an sa ko seh, ka va hmuh. Seika pawl kai hlan le ka va hmuh. Ka hmuh le kha hmunlipi nan tlung la na nau le pawcawm an nei ti lo hi ta ka va ti le kan nu ṭha tein chim a ka ti an nu cu hleiku nu se bo dah ba dah si chit bak se ka va chem le nan tlung la le leikuang zong nan mah ta se la ta ka va ti ko ti hmunlipi an hong tlung tak an hong tlung le cu kawl nu cu rengkun nu cu hmunlipi um a thiam ti lo kal hmanh a thiam lo cu tluk cu si lo thlawh zong a thiam lo zei tuah khom lo kan khuataw burphai ah hmunlipi hmun in nan hngalh ko la kha burphai ah khan lakphak dawr te a tuah a tuah piak a dawr hmai lungdon nganpi khualtlung dinnak um cu ahcun zan khat cu dawr hngak an pa lei thuang le a va riak ve a dang a riak ve a fanu pa nih phiu sal pa nih phiu an riak a thari fa khan ei hoi ko ka thari fak tuk nak cel lo ati se mak ba cu zan cu thari fa pi na khan ka lu fak tuk ati kit kho ti lo le zan tim ah tho le innka ka on ti cho innka ka on le thlapa var tuk ti le Khrihfa nih nan biakmi Jesuh bak ka hmuh ti ko Khika tlang te khin Jesuh nan timi cu ani cu hman lawng hmuh ve cu khi pa bak hong ṭum ciammam le tlang an hong ciam le lungtan an hong dir ko ti a ṭhu ti lo a dir ti ti ka ṭih ciammam ti le innka cun minu rak ka ṭih hlah a ka ti ti mah cu a kut a ka piah thi a ka piah a hnak a ka piah thi a ka piah ti mah khan bia ka ruahmi cu kha vokfa chera chikat na pekmi kha ṭha te kan cohlan hi tiah a ka ti ti bia cu a ruah ciammam le an inn le vei cu pe som thum pe nga rong ai hlat la a dir bu bak cu bia dah ka ruah ciammam ti le kha atu kan chimmi vialte hi nan khua na tlun tikah na nu le na chung na chim dih hna la ka chim hna zong an duh la lo bo dah ba tan tak tuk cang ka ti le chim na rian se a ka ti ti Jesuh cu bia cu ruah ciammam le mah kha khan na va tlung lai i biakinn ah te na khan la tuzan kan chimmi vialte te na khan la nangmah ca hin ka pa nih inn khan kan chiah piak cang kan cohlan cangmi na si tiah a ka ti ti le a khuaruahhar tuk cun hmunlipi khua hin saya pakhat tipi pe kho tu pa um le tipi va kan pe seh a ka ti ti kha vial ko seh a chimmi tam tuk mu Ma cucu hiti a chimmi bak hi lungdon cung a dir ko nain cu vialte chimmi cu kan ram bak ah ti bak in hi aw bak in a ka chim ko ti a aw te bak in kan ram bak ti bia ruah bantuk in a ka ruah ti a khuaruahhar tuk le zinglei it lo bak in a hong tlung keimah kha hlei kua la mi si tikah khan a ka theih chan le kan bak a hong sa ong le a zani veimil ta chim ciam a thir pa thir thir pa hi le bia ka chung na chim la ka ti phone hoi tuan ti me si la ti bak ka se na chim hau kan ti ve e ti le boi thang nu nih hol ka leh piak seh kha pastor pa va chim kan ti pastor pa va chim ma khan zarhpi ni zing bak ah a hmuh tammi vialte cu Jesuh nih bia ruahmi vialte cu a chim dih a phuan dih pastor pa nih zan le tipil a pek colh ve le kha khan si ko selaw Khakha a rak cannak vialte kha kan rak hngal lo. Pastor pa cu kan khua pastor pa cu kan ngakchiat lio ah pastor ṭuan cangmi si le TABC pastor ah mi piangthar an rak timi kha si. Mi tang ai dor tuk mi khi rak si. Biachim zong kam ka te chimmi pa kha si. Tikhi mi pa si cu aw. Kena hong le Bawi nu le pa kai lawm tuk. Pathian nih Luka chung i lungdong lo thlan cam awk a si ko timi hi hi kawl nu cung a tlunter le Bawipa cung kai lawm tuk te ti hong khan cu. Hmun le pi ah kham cung nih van tlunpi tikah kham cung cu pastor pa i vei se an a u fa si cu. Kan pastor pa kawl thiam ti lo a tar cang. Kawl a cawnpiak kho ti lo. Hi nu zeitin hme kan tuah ne la hi thlarau kan sung ko la te ka ti le kawl a chong le ti thla ka cam piak peng a ti. Rawl hna ni sari hna a rak ulh piak pastor pa nih khan ai hngalh lo bakin Bawipa kawl kan thiam ti tung lo hi nu hi nangmah nih a cung rian tuan ko khuaruahhar tiah khan a rak cam piak pengmi ka rak si. A rak ra le a chim ko cu Bawipa nih lungdong lo thla cam awk na si timi hi a tlinter kai lawm tuk. Thla ka camnak a ka leh lungdong lo thla ka cam awk si ko hi tiah kan khua pastor pa nih te rak khan atu tiang zumtu ṭha ai cang le cu kawl nu cu kan khua hin ngam ngang in um ko. A fa hna thi le a poi lo van cu khua kan hmuh ko la ci ti le ai lawm tuk. Cu dir hmanh ah cun kan phan. Cu ca langhter ka duhmi cu lungdong lo tein thla cam zol ko hna sih. Jesuh nih kha van timi cu ka van ta hmanh lah lukhlei ka relmi a tanglei ah khan Pathian nih te a ti hi amah a mi hna chunzan in a sinah bawmh hal awkah au lengmang mi hna hi thiam co lo um hnga um hnga maw a ti. A van peh ṭhanmi cu anmah bawmh awkah cun a ti a khul a nuar hnga maw tah Jesuh nih biahalnak a tuah. Amah lila a kan lehmi cu anmah cu a ti thiam a co hna lai i cucu khulrang tein a tuah lai. Kan Pathian min thiang thangṭhat um ko seh. Khulrang tein a tuah lai e a ti. Zingzan thla cam ko mi cu Bawipa nih thiam co ko hna lai e, ka pa nih thiam an co ko hna lai e, nan halmi khulrang tein a tuahpiak ko hna lai e ti kha rak si. Cucaah lungdong loin thla cam ko hna usih law lungdong loin kan a bia ning tein tuahpiak kan si ko lai ti kha kan chim khawhmi si ko selaw Bawipa nih kan zate caah thluachuahnak kan pekpiak ko seh.